Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain, bóinain, mujahid mumin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Kessú de asé kalimat onorar muúntu házir goijjum buli acá gora zar. Honó ekkán bec kom faile onora Jomi Arkanor báiyain, bóinain, mujahid maf gorí diba buli acá gora zar. Tóile aijjó báiye aijja yó ki hoitó saádde, ki buzái dito saádde koumoré híyan ekkán gorí fúni sai, muúmikká age búrite asán fán. Tóile mor báiyain, kessú maincé de asé, yar age, dui tin macor age eriya, hóde uggúa ói zagói, RSO ARSA uggúa ói zagói, baade uggúa óibar ottór mazé, uggúa ói aiyér de ottór mazé manúic ettefak ói, uggúa ói aiyér de ottór mazé hóde manúic ibáye hódiya, de asé maramari dito hór, RSO ARSA maramari diya foribó, larái gora foribó hóde hén hóra. Hóde na ettefak gorí der, hóde ba ettefak óito no der diya. Hén hoi añáre etek goijjíl. Te ehón alhamdulillah koume buzí faijje, koume faiyé hóde hóde. RSO ye zettór mazé Mog Borma terrorist saidor mazé óiyore hoñcori di giyé goi. Mondu Busidongottí de asé, Monduttí de asé, tolor cúna, uoror cúna mari di giyé goi. Ehón RSO hóde ibá ki de híyan buzí faijje koume, ehón koume ar eén no hoódde ki, de asé uggúa ói zagói, uggúa ói zagói, uggúa sára añára dec no faiyúm, uggúa sára kamiyab no óiyum, hotá híyan ar no hoór ar. Kiyólla, zargán te faiyaré ekkuare uñíte fori giyói duwa. Te aiyó ela de asé, eçé kessú maincé yá, zibá Indiyar tejarot de asé eri diya, faní yá ibá Indiyar tejarot uwa, Bangladecor uñíte forer ehón, Pakistanor saidor mazé no za fán Bangladec. Toi Indiyar tejarot ibá bosór bosór ó. Toi Indiyar tejarotor babote de asé ki nam hoó Bangladecor mazé de asé zibá faní tuli diyaré Banglaré uñíte foraiya. Íbar babote añárar koume hár gurúfor mazé de asé becá beci kuthí kuthí thiañ ókkol tulédde dehá zar. Tau asé becá de asé fúcor sáñte, jolusor sáñte thiañ tulér. Toi lekin honódin hókkor jomaat Alekin ARSA-lla buli uggúa thiañ héilla gorí no tulé. Koume awas no de. Ze Alekin ARSA hókkor jomaate de asé ki nam hoó, Mog Borma terroristore mariyaré zul gorí féler. No buzó? Fura koume zindigi bóror mazé, 80 bosóror mazé de asé ki nam hoó, uggúa bayon sura, de asé kura sura, de asé moris sura, foñte gañçe de asé ki nam hoó, Ruáingaré sel maredde, suri maredde, héndilla honó uggúa Mogor ekkán baló hañri no fare. Fura Ruáinga koume baló hañri no fare 80 bosór foijjonto. Ehón ARSA Alekin uçíyaré Mog Borma terroristore zul goredde yó, hé de asé ki nam hoó Alekin ARSA hókkor jomaatolla uggúa thiañ tulédde héndilla, fúcor de zendilla Bangladecoré dhufai diyé Indiyar tejarote, héndilla zendilla Bangladecolla thiañ tulér, héndilla uggúa thiañ tuillé de fúna no za honó gurúfor mazé. Tóile Ruáinga fool ói giyói de hísabe bálai goijjé de uwá. Bangladece hottór bálai goijjé de híyan, ar burai hottór goijjé de híyan. Onoráre aññí ekkána gorí sáf gorí kiliyar gorí dehái diyíra. Ar eén no hoiyó de, hókumot ubáye goijjé de, ibáye goijjé goríbo de noó. Héen no hoibá, ze kuñúre les behañ, suañt bóilleo hé behañ, gúca de ricótor dec híyan, WY ola zodi de asé ki nam hoó, thiañre bicá di féle dóile beggín besa zai, ódode tuáñre zirú banai koboror mazé dibo de híyan. Tóile de asé ekkána gorí fúni soó báiyain, hotá soó oçar mazé aññí hoitó sair. Tóile Bangladece hondilla hondilla bálai goijjé, bálai iín ekkána gorí aññí dehái di. 1977-or mazé zibá maijjé, híba Ziaur Rahman de asé, Rengun giyé, Rengunottú, Rengunor mazé parliamentor mazé hoódde, hoódde añár hodún Bangali koum asé, hoódde aññí ekká híinoré ziyara goittó zaiyum. Hoçé? Hoódde de asé Arkanor mazé. No buzó? Hédin Mog Bormar terroristor sínat gólai diyé dé, añáráre Bangali banai diyé dé Ziaur Rahmane. Toi Bangali zettó banai diyé Ziaur Rahman dé yai, 77-or mazé añáráre sáik gora forer buli hoi Nagga Masáicare inkuari lamai diyaré ekkuare dóngco gorí di félaiye. Saiyó, bálaiya, dhoóñr bálaiya. Tóile ehón añárar koumor kessú ofosú anaçi maincé Bangladece añáráre dhoóñr dhoóñr bálai goijjé, bicí bálai goijjé, bicí bálai goijjé, héen hoódde uwá, mani bafe maa miliyaré taré uwá iyé dé híyat tinára bálai goijjé héen hoóra. Ela bálai ekká dahái di. Tóile manúic íbaye ze bálai goijjé héen hoór, híte Bormár mazé botmac accíl. Bormár mazé botmacai gorí Arkanor mazé hári nofarer, Bangladec giyé goi. Bangladec zaiyóre arsór loiyóre, héçe uggúa Bangalir zír fua biyá gorí hé durot rakí di, Ar Bangladec hoór yián zenar adda. Zenar adda ma zena tena gorí, honókiyór héçe biyáçalai tiyáçalai gorí, beçi uggúa biyá gorí, ar decót giyói. Ekkán Bangaliré zulúm gorí diyé diyé itiya. Eçé Bormát Arkanor mazé zena goijjé, loraror Bangladec giyói. Toi héndilla ar kessú maincé bála goijjé héen hoór. Tóile íte ki hoóde, Arkanottí goru ade sóol sur gorí Bangladecót nizai besi faijjé, te hái faijjé Bangladec hoóde zenar adda, zena gorí faijjé uwá. Toi taréo bála no goijjé niya Bangladeciya, bála goijjé. Ze zena kuruwa dherala dito sar, híte duñri tai zai Bangladecór mazé giyé goi, ela Bangladecór mazé asé ze tomate zaiyére tái faijjé, toi taréo bála no goijjé Bangladeciya. Bái ain loi baf ma loiyére maramari di di ham goittó mone no hoódde uwá. Ham goittó mone no hoódde, adá moloi, adá mastor, de asé héndilla hudun de asé, feeling kur de asé, ki nam hoó zena kur naiya. Báile bái ain dóile maramari de, baf mare mare. E héndilla mariyaré, maramari diyaré, teyó Bangladecót aiyére asóra faiyé. Ela Bangladec zenar adda, zenar gorí yó faijjé. Taréo bála no goijjé, Bangladeciya beci bála goijjé. Toi ar zone héndilla zaga zomin loi, de asé, ki nam hoó, címa thela theli loi fun maramari diyaré, maramari diyaré, haçahaçi diyaré, kúni goríyaré, teyó Bangladec de aiccé. Ela teyó Bangladecór mazé asóra no faiyé, Bangladece bála no goijjé, dhoóñr bála goijjé. Tóile de asé ela te de asé zenar adda hísabe zena gorí faredde óile, híte héçe táiyo faredde re, híba hoçiyar manúic, Arkanor kúniya. Tóile ar zone tabbe goijjé, tabbe zettót mazé hári no farer, teyó Bangladec aiyére ela Bangladec zenar adda zena gorí faredde óile, táiyo faredde óile Bangladece taréo bála no goijjé, taréo bála goijjé. Tóile ela ar zonoré, ar zone hoódde aññí Bormár mazé háile no farir, Bangladecór mazé zal tal baiyaré, zena tena goríyaré, baade ki nam hoó añár fuzzí faliyum buli hoói, teyó Bangladecór mazé aiyére, taréo Bangladece bála goijjé. Ar zone hoódde aññí Saudi Arobot zaiyum mui, híba aññí eriya. Ela aññí hótol bára, motol bára diyaré, Bangladecór ejensiré thiañ diyaré, aññí Saudi Arob failam. Toi añáre Saudi Arob faibolla passport diyé de añáre bála no goijjé, bála goijjé. Tóile ar zone hoódde, eçé hoódde hámica Mok Bormá terroriste mare, aññí Bangladecór mazé zaiyaré de asé ekkore bíça loiyaré, aññí Bangali boni zaiyum mui, héçe uñto gorí Bangali ceñçor tole óiyaré zindigi haçaiyum, héen hoóite bíça bári loiyaré, baade héçe táker. Toi taréo bála no goijjé. Toi Mok Bormá terroriste mare de 1942 lóti. 1942 or mazé de asé héñtte Pakistan accíl, Bangladec no accíl. 1971 or mazé Bangladec boinné diya. Ya 52 bosór óiye diya. Tóile 52 bosóror bútore añára fañsúa rifuzi óiyi. Fañs mottó añára híyot aái tái faijjí de óile, añáráre uñto fore háiyaré sífir banai Bormár mazé de asé golai diyé de óile kissú Bangladecór mazé mori giyé goi. Hinduttíta, Mogóttíta de asé abad gorí diyé dibo. Baade ar kessú accíl de híinoré lákere sáken tuábbere kola bili banaiyaré golai diyé dibo. Tóile bála no goijjé, bála goijjé. Zena kururó bála goijjé de óile, goru suraró bála goijjé de óile, baf ma loi bái boin loi maramari diyaré, de asé Bangladecót tái tái faijjé de óile, taréo bála goijjé de óile, héilla tabberó bála goijjé de óile, basó bidec zoiya, hítaró bála goijjé de óile, bidec zoiyaré bála goijjé de no, seke seke taré fun mari diyé né, dhahañti goijjé né, yá baade hítate hótol bára, motol bára, beggín diya foijjé. Tar passport taré ki ende diyé né, hí Bangladecót tejarot, Bangladece hítattí foicá hamaiyé de. Híyan honó bálai no. Hít baade yó koumor goru suda ókkole no buzé de hísabe buzái diya foredde uwá. Zena kuroró zaga diyé de óile, dhahañt suroró zaga diyé de óile, bodmacoró zaga diyé de óile, tóile de asé ki nam hoó, dhahañtoró zaga diyé de óile, ar de asé zedúggun dhahañt party ókkol Bangladecór mazé boinné, e dhahañt ókkoloré de asé lat banaiyaré fura Arkanor Ruáingaré meçir tole diyé de uwá. Tóile héndilla lat boniyaré Bangladecór mazé uñto furi Bormáre maribó buli hoói, zetará party boinné de asé beiman ókkol, hítararó zaga diyé de óile, tóile Bangladece dhoóñr dhoóñr ehsáni no goijjé, ehsáni goijjé. Ela Bangladecór kule ehsáni ínoré dola goró. Dhahañtoré zaga diyé, bodmacoré zaga diyé, zena kuroré zaga diyé, Ruáinga eriya, baade suroré zaga diyé, kúniré zaga diyé, héilla party goríya beiman ókkoloré zaga diyé, bidec aibólla de asé passport diyé, baade beggín kule bálai ín dola goró. Kule bálai gín dola goillé, yián loiyaré borabor no óibo yá, honnán loi. De asé ki nam hoó, Arkan Army, e bili hoói zibá dúi tuliyaré duniyar muúnti gorí dera. Añáráre jenosaid goríbolla, hótom gorí felaibólla, thennin loi, gaán loi, fóuji loi, zibá Bangladece, de asé ki nam hoó, de asé Mog bagi, Mog terrorist golai diyé yá. Tóile híbare fura Bangladecór cenelor mazé tuliyaré ki hoódde? E Arkan Army, e Arkan Army en hoói dui tuliyaré duniyair muúntu dera. Hé hotá híyan loi, ham híyan loi, fura Bangladec boinné dé 52 bosór óiye, 52 bosóre zedún bálai goijjé Ruáingaré, hé duggún bálair borabor yián loi noóibo yá. Yián aró bicí óibo, uán hom óibo. Buijjó né bolod goru Ruáinga ókkol? Iín imandaror homot de noó, mujahedor homot de noó. Ziín anaçir fuain bolod goru ókkol asé yá, Bangladece bálai goijjé hoói hoói thiañ dhól tulóra, Arsalla uggúa yó thiañ noó tuló dé hókkor jomaatolla, ze hókkor jomaate tuáñre zobinor girós banaibor, banai der, ze hókkor jomaate Mog Bormar terroristore mariyaré meçir tole gólai der, hítaralla uggúa yó thiañ noó tuló dé beiman ókkol, beyadob ókkol tuáñrare homot de yá. Tóile Bangladece tuáñre zenakuroré, dhahañitoré, suroré, bodmacoré, zedún maincóre zaga diyé, iín beggín bálai goijjé dé noó yá, bálai híin beggín dola goillé, tóile yián loi borabor noóibo yá. Arkan Army e bili hoói zibá duniyair muúntu gorí der, Ruáingaré hótom gorabar, yián loi borabor noóibo. Tóile Bangladece cúru óite aijja foijjonto zedún bálai goijjé, bálai híinoré dola goró, zibá Mohibulláre mari diyé. Ruáingar bolod goru beimanoré lat banaiyaré, zibá Bangladece Mohibulláre mari di félaiyé, híyan loi borabor noóibo. Ó héñça sudir goru suda Ruáinga, héñça sudir bolod goru Ruáinga, hotá iín gom gorí fúno yá. Sudanir bolod goru zonom ókkol, iín fúno yá. Bangladec boinné dé 70, das 52 bosór óiye, aijja foijjonto zedún bálai goijjé, bálai híin loi, zibá Mohibulláre mari diyé, Ruáingar beimanoré lat banaiyaré, e Mohibulláre maijjé dé Bangladece, híyan loi borabor noóibo yá. Héñça sudir bolod goru Ruáinga, iín hotá iín gom gorí fúno yá. Híyar baade zibá zirú fuain mari diyé, Rezauddinaré lat banaiyaré, zibá zirú fuain mari diyé, zirú fuainoré hótom goijjé Bangladece, tóile híin loi 52 bosóror bálai híin loi borabor noóibo. Noó buzó? E Mog bagiré, Mog terroristore, ziín Bangladecór cenelot tuliyaré, dase ki nam hoó, ere duniyair, e terroristore duniyair muúntu zibá gorí der, e Mog bagiré zibá dase bol der, zibá dase ki nam hoó tait modot gorér, híin loi tuáñrare 52 bosór sur dhahañit ókkolore zaga diyé hoódde, ehsáni goijjé hoódde bodmac ókkolore, goru sur ókkolore, baade fathi goríya beiman ókkolore bálai goijjé hoódde, bálai híin loi borabor noóibo yá. Hotá buijjó né? Háñlar Ruáingar goru suda háñla ain. Eé? Eéngorí thiañ tuli dhol goríyaré, iín Indiyar tejarot, Indiyar tejarotor mazé tuáñrattú kiyólla eéngorí thiañ tuliyaré hoó diya forer? Tuáñra ki eéngorí bolod goru óigiyoi goi? Tuáñra self defense ore tuáñra mozbut goríyaré, dase ki nam hoó tíya gorái dódde óile, dase ar Bangladecór señçor tole tuáñrattú táa forer né? Bangladecór